جديد ولا le dernier single اللي خرج في هذا العام، خرج في 2023 في يناير. في يناير. ثقمات. ثقمات، oui. اخوه، الاخوه، c'est ça؟ Exact. Donc c'est une chanson اللي تعيط l'union, dire qu'on vient tous من أرض وحدة et que c'est important de garder هذيك الصلة بيناتنا، et je trouve que c'était l'occasion pour donc يناير، rien de mieux que cette occasion pour chanter justement l'union amazigh، parce que beaucoup plus la chanson j'ai cité d'ailleurs même le tournage، on a vraiment essayé de tourner hors que la Kabylie، parce que والفنا الغنية القبيلية دائما في تيزي وزو تيزي وزو تيزي وزو، alors que non، كاين شاوية، كاين بني مزاب، كاين الشنوية، voilà، كاين توارق. Et justement d'ailleurs في الغنية اثاني هكذا هو التوارق الزول بني مزاب، donc تورينا شوية في تيميمون، شوية في غردايه، شوية في الغوفي. Donc سيينا vraiment de Au fait, ce sont deux messages اللي هما في الكلام et aussi par rapport aux images. Donc on a essayé un peu de réunir les deux. لم الشمل. Oui. Voilà, c'est l'expression peut-être، يعني لمينا كامل، يعني كامل اللهجات اللي تنتمي الى اللغة الامازيغية اللي موجودة عبر التراب الوطني، التراب الجزائري، يعني كامل انحاء الوطن لميتيهم في غنية واحدة dans un clip. يعطيك الصحه، bravo bravo، franchement الاخوه، c'est ça. Alors.